Merhaba arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün biliyorsunuz ki bilgisayarım bozuk olduğu için telefondayım şu an. Bir de hasta olduğum için biraz öksürebilirim videoda. Şimdi işte Terry oynayacağız bugün sizle. Şimdi Terry'i bilen bayağı bir kişi olmalı yani. Yılan öldürdüğü bir şey. Video çekmiyorum. Burada fazla da konuşmamaya çalışıyorum. Böyle çok özgürüm. Merhabalar. Yeme, yeme. Sezer arkadan ses gelmiyor. Ben artık geçeceğim. Neyse ya, ben bu çekerken yiyemiyorum galiba. Normalde en son bir yılda olmuş bir tanesi de var. Orada bu adamı alıyormuşum. Allah belanı ya. Allah Allah. Gel buraya pat. Ya adam değiyor ölmüyor ya. İnsanın siniri bozuldu. Ciddiyim, telefonu atıp kaçacağım. Benim yemeğim ellemeyin. Karnım aç. Oyunda karnım aç. Ellemeyin ya şu oyunda benim yemeğime. Karnım acıkıyor benim şu oyunda. Allah Allah. Umarım video atabilirim. Hadi. Bu arada Süt kardeşimin kanalında da abone olmayı unutmazsanız teşekkür ederim. Sesim de kötü geliyor galiba benim. Kanalının ismi İlayda Aslan ve Eylül İlayda Aslan var. Gerçi tam tersi. İlayda Eylül Aslan ve İlayda Aslan. İki tane kanalları var. Birisi kardeşinin yani Eylül'ün. Bir tanesi de kendinin. Merhaba YouTube. En sevdiğim şeyinde. O videoyu da izleyin bak, ben çok gülüyorum şeye. Benim Süt kardeşim var diyor ya. Bir de güle güle diyor. Ben ona çok gülüyorum ya. Çok komik. Yani bana komik geliyor. Size belki gelmeyebilir.
Oğlum gel buraya. Hop. Bana büyük adam lazım. Sen git. Abi ya yok böyle bir şey ya. Yani başladık pat noktaya koyduk. O zaman bir de İlayda'nın videosunu göstereyim size. Evet devam edelim. Baştan anlayacağımız üzere bu benim YouTube'daki ilk videom. Yani merhaba YouTube. Merhaba arkadaşlar. O değil de çok konuşuyor ya. Neyse arkadaşlar ben YouTube'da bayağı kanal açtım. Bu konuda da doğru yani. Ponçik TV diye kanalı vardı. Arkadaşımla açmıştı. Bengisu diye bir kız. Onun da ailesi izin vermemiş. Onu anlatıyor zaten, şimdi Size dinlersiniz. tavsiyem arkadaşınızla kanal açmayın. Tabii yapabiliyorsanız açın. Bunu engellemek istemem ama ben yapamadım açıkçası yani arkadaşımla. Ben aslında Göktuğ ile video çekmek istiyordum da yani biraz zor olacağı için arada çekerim ama yine de. Yani biz böyle yarın gezeceğiz mesela. Boksa falan gidiyoruz, kursa. Yani belki telefon yanımda olduğu zaman çekerim. Çünkü buluşmamız zor oldu ve ailemiz bayağı izin vermedi. Buluşmamıza 2-3 hafta video atamadık. Ve Arkada da BJK yani Beşiktaş yastığı var. Onu da koyacağım diyordu bana hep. Koymuş yani yine. zaten hani pek de içerik bulamıyorduk. Neyse. Video açtım. Yani kanal açtığımda. Bu arada çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum, özür dilerim. İşte şurası bana çok komik geliyor ya. Gülüp de ağlayasım geliyor. İkinci kanal açtığımda bayağı ilerledim. 100 abone falan oldum. Ama ondan sonra arkadaşlarım dalga geçti. Biliyorsunuz okulda hep dalga geçerler böyle şeylerle. Ama ben tabii ki de yaz tatilinde olduğumuz için ama ben bu kanalı açtım ve bu kanalı sürdürmeyi düşünüyorum. Bu arada 100 abone falan olmadı. O konuda söyleyeyim. Ponçik TV diye kanal açmıştı. O şu an sürdürmüyor. Kapandı zaten. Ben aboneydim. Ondan sonra iki tane telefon, 3 telefonum vardı. Benim 3 tane telefonum var. C2, C5 bir de LG 3. Üçünü de kullanıyorum. Abone olmuştum. Bir de arkadan bir iki kişi abone olmuş. Yengem, dayım derken 10 tane abone anca vardı zaten. O konuda onu da söyleyeyim. İnşallah ileride büyük bir aile olur. Neyse iki çok Bu konuda da doğru. İnşallah ileride büyük bir aile olursunuz. Yani ben bu konuda gelişmesini istiyorum. Çünkü ben de gelişmek istiyorum. Yani kanalım bir gelişirse yani böyle büyürse falan diye bir şey diyemiyorum. Konuşacak bir şey bulamadım. Neyse devam edelim. önce kardeşime de bir kanal açtım. Adı İlayda Eylül Aslan mıydı? Öyle bir Daha kendi kanalını bilmiyor ya. şey. Hatırlamıyorum. Bir haftadır video atmıyoruz. Neyse bu arada benim süt kardeşim var. Onun da Güleceğim diye öksürdüm. var. Efsane. Bakın şimdi nasıl gülecek. Evet, efsane oyuncu. Efsane oyuncu. Ona da abone olun. Buradan İlayda sana çok teşekkürler. Yani süt kardeşe. Kardeşim. Neyse. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağı yorum atın. Yani yorum bırakın. Güzel yorumlara tabii ki de kalp atacağım. Sizleri seviyorum. Benim videom bu kadardı. Görüşmek Ne oluyor? Yalnız bak, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız diye yazmış. Güzelmiş. Yani çok güzel. Ben kanalını seviyorum. Bu arada burada daha bir sürü İlayda Aslan var da bulamadım İlayda Aslan'ı burada. Heh, buldum. Neyse arkadaşlar, o zaman bugün bizden bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.